Mbonge uYehova mphefumlo wam. Yehova Thixo wam umkhulu kakhulu. Ubhathiswe ngodumo nangobukhulu. Owambatha ukukhanya njengengubo, owolula izulu njengengubo yentente. Ohlanganisa imiqhadi yamagumbi akhe emanzini, owenza amafu abe yinqwelo yakhe, ohambayo phezu kwamaphiko omoya, owenza iingelosi zakhe zibe ngumoya, abakhonzi bakhe babe ngumlilo odandazelayo. Wamisa umhlaba phezu kwesiseko sawo, uze ungashukunyiswa kude kube ngunaphakade. Wogubungela ngenzulu njengengubo, amanzi ema phezu kweentaba. Ngokukhalima kwakho abaleka, ngelizwi leendudumo zakho emka ngokungxama. Ayenyuka ngeentaba, ehla ngezihlambo, aye endaweni owamisela yona. Molweni egameni. Masindululeke le nkonzo emva kwemini nje 265. Bongani, bongani Nkosi yezulu. Namhla sibona ukukhanya kuqala. Yimini kaThixo, yimini enkulu, yimini yemini, liqhanga. UThixo wadala izulu nomhlaba, wabuya waphumla ngemini yecawa. Ithamsanqa lakhe ke labekwa kuyo, kungoko loo mini kusithiwa ingcwele. UKrestu kanjalo ngeyakhe imini wavuka ekufeni, wabona ehleli. Kungoko kumiswe le mini yeNkosi ndaweni yalo yamiswa kuqala. Ngemini engcwele kwindawo ngendawo abantu beNkosi bahlanganisene ngomoya kaThixo, umoya kaBawo, besenza inkonzo bevuya kunene. Page 26, page 26, selehluleke 2. Page 26. Page 26. Thixo Bawo wasezulwini, siphathe ngetakho thina boni abalusizi. Thixo nyana mkhululi wabantu, siphathe ngetakho thina boni abalusizi. Thixo Moya oyiNgcwele ovela kuyise nakuNyana, siphathe ngetakho thina boni abalusizi. Trinity ongcwele oyulekileyo, oyingcwalisa ngomilontathu singuThixo mnye, mawusiphathe ngetakho thina boni abalusizi. Usungakhumbula iziphoso zethu neziphoso zobawo bethu bangaphambili. Ungasiphathi ngengqumbo ngenxa yezono zethu. Sinyamezele Nkosi elungileyo. Nyamezela abantu bakho abathengileyo ngegazi lakho elinqabileyo. Ungahlali usiqumbele kude kube ngunaphakade. Konke ububi nokwenzakala kuso isono, kuko ukulunyukiswa nguSathana nokulwa kwakhe kuyo yonke ingqumbo yakho nakuko ukugwetywa okungunaphakade. Sindise kubo bonke ubumfama bentliziyo, kulo ikratshi nokuqhayisa, ukuhanahanisa, kuwo umona nentiyano nolunya, nakuko konke ukungathandani. Kulo naso sonke esinye isono esibulalayo, nakuzo zonke iinkohliso zomhlaba nezenyama nezosathana. Sisindise kuyo imibane noqhwithela, kuso isifo esibhubhisayo nendlala, kuyo imfazwe nokubulawa nokufa okuqubulayo. Zonke iingozi zokucekwa kweenkosi zethu nokuhlangana ngazo, kuzo zonke iimfundiso ezilahlekisayo, nakukho ukutyeka nokwahluka epalenteni, kubo ulukhuni bentliziyo nokudela ilizwi lakho nomthetho wakho. Hayi inkohlakalo engcwele yokwenziwa kwakho umntu, ngokuzalwa nokwaluka kwakho kungcwele, ngokubhaptizwa kwakho nokuzila kwakho ukutya nokulindwa kwakho. Page Siyakubongoza, Nkosi, ukuba uwabuyisele endleleni yenyaniso bonke abasukuba bephosisile bakhohliswa. Siyakubongoza ukuba usive. Womeleza abo bemiyo, wonwabisa uxhasa abantliziyo zithambileyo, ufunqula abawayo, uthi ugqibele ukhahlele phantsi kweenyawo zethu Sathana. Siyakubongoza ukuba usive. Bongoza ukuba ulondoloze, usize, wonwabise abo basemngciphekweni nasekusweleni nasebunzimeni. Siyakubongoza ukuba usive. Ugcine bonke abahamba emhlabeni nasemanzini, bonke abafazi abeva inimba yokuzala, bonke abafayo nabantwana abancinane. Uthi kanjalo bonakalisa inceba yakho phezu kwabo bonke ababanjwa nabathinjwa. Siyakubongoza ukuba usive. Londoloze wondle iintsapho eziziinkedama, abahlolokazi nabo bonke abalahliweyo nababandezelweyo. Siyakubongoza ukuba usive. Bongoza ukuba uphathe bonke abantu bakho ngenkatho. Siyakubongoza ukuba usive. Bongoza ukuba uxolele iintshaba zethu nababandezeli bethu nabasihlebayo, ujike iintliziyo zabo. Siyakubongoza ukuba usive. Siphe usigcinele iziqhamo zomhlaba ezilungileyo, size sithi ngexesha elifanelekileyo sivukuyola ngazo. Siyakubongoza ukuba usive. Nkosi, kuguquko lwenyaniso sixolele zonke izono zethu nokungakhathali kwethu nokungazi kwethu, uze kanjalo sinike ufefe loMoya wakho Ingcwele, size silungise ukuhlala kwethu ngalo ilizwi lakho. Siyakubongoza ukuba usive. Nyana kaThixo, siyakubongoza ukuba usive. Mvana kaThixo esusa izono zelizwe. Mvana kaThixo esusa izono zelizwe. Mawusive, Kristu. Nkosi, siphathe ngendawo. Kristu, siphathe ngendawo. Sifanelwe zizono zethu. Masithandaze. Thixo Bawo nofefe, wena ungadeli ukugula kwentliziyo lusizi nomnqweno wabo balilayo, sincede ngofefe imithandazo siyenzayo phambi kwakho ekukhathazekeni kwethu nasebunzimeni xa sukuba sibandezelekile. Usive ngobubele ukuze athi loo mahlo esiwaziselwa nguSathana nangabantu ngobumenemene nangobuqhinga babo achithwe angabikho ngobubele bakho nodumo lwakho. Zisithi thina zicaka zakho esingenziwanga nto ngezintshutshiso sihlale sibulela erhamekeni yakho engcwele ngaye uYesu Kristu iNkosi yethu. Amen, amen. Amen. Siyakuthandaza Nkosi ngokululamileyo ukuba ungathi wena ngofefe ukhangele ubunzima bethu, uthi ngenxa yozuko lwegama lakho usonge kuthi zonke ezo zibethe zithe noko zasifanele kunene. Siphe okokuba sithi kubo bonke ubunzima bethu sithenge ufefe lwakho kanye, sithi kanjalo sihlale unaphakade sikukhonza ngokungcwele nangentlalo ecocekileyo, kube kudunyiswa kwakho ngaye lowo kuphela komahluli nomthetheleli wethu onguYesu Kristu iNkosi yethu. Amen, amen. Thixo namandla onke, othe ngeli xesha wasipha ufefe lokokuba sithi ngantliziyo nye sithandaze ngabanye, othe kanjalo wathembisa okokuba uthi kwakuhlangana ababini nokuba bathathu egameni lakho ubaphi into abazicelayo. Yenza kaloku Nkosi njengokuwena nokuthandaza kwethu thina zicaka zakho njengoba kusifanele. Siphe Nkosi kweli lizwe okokuba siyazi inyaniso yakho, usiphe kwilizwe liza kubakho ubomi obungunaphakade. Amen, amen. Amen, amen. Bulela, mandicela ibandla lihlale phantsi. Kweli thuba ke ngoku ndizawucela igosa, kwelinye lamagosa esekethe ukuza ngaphambili ukuza kwenza nje izinto zibe mbini. Okokuqala kukwamkela iindwendwe ezikhoyo apha kule nkonzo yanamhlanje, kweze okwesibini ke ngoku singene ke ngoku kwinkonzo yomnikelo. So ndicela ke siphakamise igosa elizakwenza ezo zinto zimbini, ukwamkela iindwendwe nokusikhokhela ke kwinkonzo.